Kolmas peatükk. Põnevad avastused muistsetes maades. Arheoloogia kinnitab piiblit. Nüüd peame pöörama tähelepanu peamisele küsimusele. Kas piiblit saab ikka veel uskuda? Kasulik on meeles pidada, mida see küsimus tegelikult tähendab. Kas on mingit usaldusväärset tõendusmaterjali, mis toetab tänapäeval piiblisse uskumist? Või kui teisiti sõnastada, kas usk piiblisse võib olla rajatud kindlale vundamendile? Selle raamatu ülejäänud peatükkides vaatame üle osa sellest tõendusmaterjalist. Alustame arheoloogide avastustest, sest nad on uurinud ja väljakaevamisi teinud muistsetes maades, kus piibel kirjutati, kus elasid selle inimesed ja kus toimusid selles kirja pandud sündmused. Kui läheme reisile ajas tagasi, peame ka meeles pidama, mida on öelnud kriitikud. Nad on väitnud, et piibel on ebausaldusväärne, sest see on ajalooliselt ebatäpne. Nad ütlevad, et see räägib inimestest ja sündmustest, mida pole kinnitanud ega isegi maininud ükski teine muistne allikas. Seega ei saa piiblis kirja pandud pidada tõeliseks ajalooks. Ja kui piibel pole ajalooliselt usaldusväärne, siis ei saa see ka tõenäoliselt olla usaldusväärne ka muudes asjades. Miks me peaksime uskuma midagi, mida see ütleb, kui me ei saa uskuda, mida see räägib meile inimestest ja kohtadest, millele see viitab? See argument kõlab veenvalt ja paljud heausksed või halvasti informeeritud inimesed on seda uskuma jäänud. Nad on uskunud kriitikuid, kes on öelnud, et piibel on ebatäpne. Meie ülesanne on välja selgitada tõde selle kohta ning kas kriitikutel on õigus või mitte. Lühidalt piibli arheoloogiast. Arheoloogia on mineviku uurimine, kasutades väljakaevamist ning uurides maapinnalt või selle seest pärinevat arheoloogilist materjali. Piibli arheoloogia keskendub erinevates lähis- ja kesk-ida kohtades paiknevatele varemtele ja säilmetele. Need säilmed hõlmavad losside, templite, linnade, monumentide, raamatukogude varemeid ja haudu, mis on mõnikord peidetud kõrbeliiva alla või isegi merre, kuid on sageli selgelt nähtavad igaühele, kel on aega või raha neid vaatama minna. Need säilmed hõlmavad ka väikseid esemeid, nagu savi- või klaasikilde, münte, relvi, telliseid, keraamilisi plaate, majapidamistarbeid, tööriistu ning iidseid kirjutisi põletatud savitahlitel või papüürusele kirjutatuna. Võib-olla kõige paremini tuntud muistsed monumendid on Egiptuse püramiidid ja Sfinks ning iidsete Egiptuse vaaraude kuninglikud hauakambrid, mis asuvad Teeba lähistel kuningate orus Niiluse ülemjooksul. Siin avastati 1922. aastal praeguseks kuulsaks saanud kuningas Tutanhamoni hauakamber. Enamik neist põnevatest säilmetest on tuhandeid aastaid vanad. Nad aitavad jutustada linnade, inimeste ja impeeriumide lugusid, mis eksisteerisid kaua aega tagasi ja millest paljusid on mainitud ka piiblis. Arheoloogid on töötanud Egiptuses ja paljudes teistes kohtades ning avastanud ülimalt suure tähtsusega fakte nende jaoks, kes tahavad siiralt teada, kas piibel on ajalooliselt täpne. Inimesi on sajandeid paelunud Egiptuses ja mujal idas leitud nähtavad varemed, kuid alles umbes viimase 150 aasta jooksul on mõistetud nende tähendusrikkust. Umbes 19. sajandi keskel hakkas arenema huvi piibli arheoloogia vastu. Hiljem tõmbas see endale mõne maailma parima õpetlase tähelepanu. Nende hulgas on Sir Frederick Kenyon, professor W.L. Albright ja Sir Flinders Patrick ning veelgi hiljem Dr. Nelson Cluck, Sir Leonard Woolley ja Dr. Siegfried Horn. Kogu arheoloogia teadus on tohutult võlgu nendele varajastele arheoloogidele,
Vaatamata sellele, et uued avastused avardavad pidevalt meie arusaamu paljudes valdkondades. Pärast esimest maailmasõda muutus arheoloogia hoolikamaks ja teaduslikumaks ettevõtmiseks ning jätkub sellisena tänapäeval. Selle aja jooksul on olnud tuhandeid leide, mis kinnitavad piibli aruannet paljudes kohtades ning mitmel juhul täiendavad piiblist pärit teadmisi. See on eriti tõene, kui võetakse arvesse Egiptuse ja Iisraeli üle vaadatud kronoloogiat. Professor F.F. Bruce ütleb oma raamatu Piibel ja arheoloogia sissejuhatuses, et arheoloogia on kinnitanud piibelliku aruande märkimisväärset ajaloolisust, alates varajastest aegades kuni apostlite ajani. Selle peatükki jätkudes näeme selles väites olevat tõde. Varajastel aegadel ei saanud Egiptus külastavad inimesed teha eriti midagi muud, kui hämmastunult vaadata kolossaalseid säilmeid, mida nad nägid. Paljud nendest Egiptuse säilmetest olid kaetud kummalise kirjaga, mida oli võimatu mõista. Seda tuntakse hieroglüüfkirjana ja see on praeguseks desifreeritud. Teistes muiste maailma osades olid säilmed tähistatud teissuguse iidsekirjaga, mida tuntakse kiilkirjana. Ka see on desifreeritud ning sellega on avatud uks tohutule kogusele iidsete inimeste elu ja ajakohta käivale informatsioonile. Hieroglüüf ja kiilkirja desifreerimine oli võtmeks, mis avas suure osa muistsetest minevikust ning need mõlemad lood on põnevad. 1798. aastal oli Prantsuse armee Napoleoni juhtimisel jõudnud Egiptusesse. Napoleon oli endaga sinna kaasa võtnud rohkem kui 100 Prantsuse õpetlast ning eksperti, et maad uurida ning leida ja kirjeldada nii palju Egiptuse varemeid kui võimalik. 1799. aastal avastati kohas nimega Rosette, see on El Rashid, mis on Niiluse deltas Aleksandria lähistel, mustast kivimist tahvli osa, millele oli kirjutatud kolmes erinevas kirjas. Dr. Siegfried Horn kirjeldab seda sündmust oma suurepärases raamatus Valgus tolmustest küngastest. Üks Napoleoni ohvitser avastas 1799. aastal kuulsa Rosetti kivi, mis nüüd on Briti muuseumis ja millest on saanud üks kõige hiilgavamaid avastusi Egiptuses, mitte selle sisu või ajaloolise info tõttu, mida see vahendab, vaid kuna sellest sai Egiptuse hieroglüüfide desifreerimise võti. Egiptuse keel oli olnud palju sajandeid surnud ning selle kiri kõigile maailma inimestele loetamatu peaaegu 2000 jooksul. Rosetti kivile raiutud kirjad olid A. Egiptuse hieroglüüfkirjas ehk Egiptuse vanas kirjas. B. Egiptuse demootses ehk hilisemas populaarsemas kirjas ning C. Kreeka keeles. Teadlased uurisid Rosetti kivi aastaid, püüdes desifreerida Egiptuse keeles, eriti hieroglüüfides kirjutatud, sest see oleks olnud võtmeks sadade hieroglüüfkirjutiste lugemisele, mis olid templite ja losside seintel, kuninglikes hauakambrites ning teistel muistsetel mälestusmärkidel erinevates kohtades üle kogu muistse Egiptuse. Kreeka keelt oli üpris lihtne lugeda, kuid Egiptuse keelsed kirjutised olid väljakutseks. Viimaks murti kood lahti, lähtudes eeldusest, et kõik kolm teksti sisaldasid seda sama ning alustades kreeka keelsest, freeris prantsuse õpetlane Jean-François Champollion 1822. aastal Egiptuse hieroglüüfkirja. Nagu ütleb Hoon, avas see saavutus tohutu kasutamata allikate ala, mis on põhjalikult ümber kujundanud meie arusaamad Egiptuse ajaloo kohta. See oli esimeseks võtmeks, mis aitas lahti muukida paljusid mineviku saladusi ka väljaspool Egiptust, sest vanad Egiptuse arhiivid sisaldasid lisaks väga rikkalikule informatsioonile Egiptuse enda kohta informatsiooni ka tollase maailma teiste valitsejate inimeste kohta.
Veelgi tähelepanuväärsem oli teise võtme desifreeritud kiilkirja lugu. Kiilkirja nimetus viitab selle kirja kiilukujulistele märkidele. Loo keskmeks on tohutu kalju Pehistunis, mis asub Pärsias, Iraanis Teherani ja Bagdadi vahelisel teel. Kaljusse olid tuhandete aastate eest raiutud iidsed kiilkirja tekstid. Ja jälle kolmes keeles. Selgus, et tegu oli vana Pärsia, Babiloonia ja Eelami keelega, mis oli juba ammu välja surnud, kuid kõik olid kasutanud kiilkirja. Pehistuni kalju oli rändurites sajandeid huvi tekitanud, kuid oli jäänud 1850. aastatni täiesti loetamatuks. Nende iidsete kaljusse raiutud kirjade mõistmine pärineb suuresti Inglise maade uurija Sir Henry Rawlinsoni töödest. Rawlinson veetis palju nädalaid suuresti oma eluga riskides kaljul ronides ning hoolikalt iga raidkirja kopeerides. Siis alustas ta peaaegu võimatu ülesande lahendamist, püüdes leida, mida need tekstid ütlesid. Alustades vana pärsia keelest, desifreeris Rawlinson viimaks kõik kolm keelt. Teised teadlased kinnitasid tema tööd 1857. aasta kuulsal koosolekul Londonis. Rääkides muistsete keelte tõlgendamisest, ütleb Dr. Horn, selles valdkonnas pole olnud suuremat avastust kui pärsia, Babiloonia ja Eelami kiilkirjade desifreerimine Rawlinsoni poolt. See oli tähelepanuväärne saavutus ning avas ukse kauge mineviku veelgi suuremale mõistmisele. Suutlikus lugeda vana Egiptuse, Babiloonia ja pärsia ürikuid võimaldas minevikku mõista viisil, mis varem polnud võimalik. Nüüd hakati arheoloogilisi uuringuid ja piiblit tõsiselt võtma. Esialgu peamiselt Mesopotaamias, Eufrati ja Tiigrise orgudes töötades hakkasid arheoloogid päevavalgele tooma piibli oluliste linnade, nagu Babyloni ja Niinive varemeid, kui mainida vaid kaht linna, mis olid püsinud tuhandeid aastaid ja millest piibel räägib sageli ja detailide rohkelt. Kirjeldades arheoloogide tööd, ütleb Dr. Horn, nad on üles kaevanud varemeid ja hauakambreid, desifreerinud surnud keeli ja kirju, kopeerinud loendamatul hulgal muistseid tekste ja kirjutanud tuhandeid raamatuid ja artikleid, tutvustades oma arheoloogilise töö tulemusi piiblimaades, enamus neist teaduslikus ja suuri eriteadmisi nõudvas keeles. Edasi väidab ta, et paljud nendes riikides tehtud avastused on näidanud, et piibli aruanne mineviku kohta on tõene ja usaldusväärne. On võimatu mainida kõiki piiblis nimetatud inimesi ja kohti, mille olemasolu on kinnitanud viimase 100 kuni 150 aasta jooksul tehtud arheoloogilised avastused. Piisab sellest, kui öelda, et silmapaistvad arheoloogid on avaldanud palju raamatuid, mis sisaldavad detaile ja pilte sadade selliste avastuste kohta kogu vanal idamaal. Paljud avastused esemetest on eksponeeritud mõnes maailma suurtest muuseumidest, sealhulgas Londonis Briti muuseumis, Pariisis Louvre'is, Kairo muuseumis, Berliini riigimuuseumis ja teistes Euroopa pealinnade ning Ameerika Ühendriikide tähtsamates muuseumides. Lisaks Rosetti kivile ning tohutu Pehistuni kalju raidkirjadele on tehtud muidki avastusi, mis on aidanud lahti muukida mineviku saladusi. Mainime veel vaid kaht märkimisväärset avastust, millest üks tehti Egiptuses ja teine iidse Niinive linna varemetes. 1887. aastal leidis üks talunaine Egiptuses Tel el Amarnas juhuslikult savitahvlite kogu, kokku 377 dokumenti. Need olid kirjutatud kiilkirjas ning selgus, et tegemist on kirjadega kahele Egiptuse vaaraole Palestiinas, Foiniikias ja Süürias olevatilt valitsuse ametnikelt. Enamus kirjutatud umbes 1500 aastat enne Kristust. No see on kaasaegse hinnangu järgi. Tänapäeval võiks neid nimetada välisministeeriumi kirjavahetuseks. Nüüd tuntaks neid Amarna kirjadena,
hindamatu väärtusega dokumentide kogumina, mida poleks olnud võimalik mõista muistset kiilkirja tundmata. Lisaks valitsuse rutiinsele infole heidavad Amarna kirjad valgust 15. sajandi enne Kristus Palestiina tavadele ja tingimustele, kinnitades paljusid piibellike viiteid sellele ajalooperioodile. Üks tänapäevane entsüklopeedia kinnitab nende tahvlite ajaloolist väärtust ning ütleb, et paljudel juhtudel Amarna kirjad illustreerivad ja kinnitavad seda, mida me juba teame Vana Testamendi kaudu. Pange tähele vaid üht sellist viidet. Piibli järgi rääkisid Kaanani maad uurima saadetud maakuulajate aruanded hästi kindlustatud Kaanani linnadest. Piibli järgi linnad on suured ja taevani kindlustatud. 5. Moosese 1.28. Tuleb välja, et need aruanded olid ainult veidi liialdatud. Iga linna kaitses tornidega kindlus. Gooseni maal, kust iisraellased olid tulnud, oli ainult üks kindlustatud linn. Üks autor ütleb, et Kaananis oli kogu maa nendega kaetud. Kindlustatud tugipunktid kaitsesid mäetippe ning mäekurusid. Pole ime, et maakuulajad tulid tagasi hirmuäratava aruandega. See rajanes tõel, nagu illustreerivad Tellel Amarna kirjad ning teised dokumendid teise aastatuhande keskel enne Kristust. Teine avastus, mis aitas minevikku, eriti Vana Testamendi aegu lahti muukida, tehti Niinive varemetes. Seal kaevati välja Assüüria kuninga Assurbanipali kuninglik raamatukogu. See sisaldas tuhandeid savitahvlitele kirjutatud ametlikke dokumente, mis muuseas sisaldasid ka meditsiini, matemaatika, astronoomia ja geograafia alaseid töid. See oli veel üks hindamatu leid, eriti kui mõistame Assurbanipali kuningriigi ulatust. Maakaart Werner Kelleri raamatus Piibel kui ajalugu näitab, et Assüüria impeerium ulatus kuningas Assurbanipali valitsusajal, see on umbes 660 enne Kristust, Kaspia merest ja Pärsia lahest kaugemale idas, tänapäeva Türgi alani põhjas ning läbi Palestiina, kuni Egiptuseni lõunas. Kui Assurbanipali raamatukogu avastati, siis heitis see valgust paljudele asjadele, sealhulgas piiblis mainitud Heebrea kuningatele alates Ahabi ajast kuni Manasseni, kinnitades ja valgustades piibli aruannet. Erilist huvi pakkusid maailma loomise ning suure veeuputuse lood, millest mõlemad sisaldasid palju sarnaseid momente vastavate kirjeldustega piiblis. Need Babylon ja iidsed pärimused olid olulisemaid varajasi arheoloogilisi avastusi, mis aitasid tõestada piiblit. Teiste seas on Inglismaa, Prantsusmaa, Ameerika Ühendriikide ja Saksamaa teadlased teinud rohkem kui pooleteise sajandi jooksul hoolikaid ja süstemaatilisi väljakaevamisi üle kogu Kesk- ja Lähis-Ida. Tolmustel, küngastel ja varemetes väljakaevamisi teinud asjatundlike arheoloogide avastusi on lõputu jada. Endine ajakirjanik Werner Keller rääkis rabavast autentsete ja hästi tõendatud tõendite massist ja mõjust, mida see avaldas talle isiklikult ning võttis selle kokku nii. Mu peas hakkas vasardama lause. Piiblil ongi õigus. Sir Frederick Kenyon, endine Briti muuseumi direktor, tunnistas arheoloogilise uuringu progressi ning piibli sisulist usaldusväärsust. Kui mõned tänapäeva teadlased võivad nende arvamustega mitte nõustuda, usuvad teised kindlalt, et arheoloogia on korduvalt oluliselt näidanud piibli sisulist usaldusväärsust.